Betul mahina sarana. Amin. Terpuji Tuhan merini. Marhiti-hiti kuarni di mata Allah. Dohogornya nana Tuhan Yesus Kristus. Dohogorni torni berbadia. Nat mau palangin doh tanah umum. Amin. Indihon hamungan di jakuba ini nembang. Ainungan di papahin di mana akahamungan. Nungan di paputohon jakuba hamungan. Nungan di papahatar di mana hati orangna. Dia dupan di akan nasa kemandang. Nungan yang makin tangas yang mena nagagi ibanu. Haleluya. Ali Tuhan Yesus Tuhan kami. Nama doa oleh hati kami Tuhan. Allah ditaruh
sundangi mo tanaman kami, asa marapakrimon na magulu kami alani kami yun. Nang pola may mabiyar kami mida kamatian, ay podo-podo namin, kuwasin ko kami. Ibaucat horo kami siyan kapulungan mo hakimu, siyan kamatian ko kangamuan, atong marbubuhay makami mamuji nukog pangaulig ko ari-ari. Pasangapon ko di bagasan ko ako siyang nakapulo, bay masahan kami inamuan. Amen. Marinde ko kita.
doa para sahabat dan roham bina amatian berdosa mulak manian perjahat itu menepuk asa manguhu imana ido dipanggil roham alani ido bahid dipanggil kami saya sudah dimakan asa ulang mengenai kami saya sesa suhi dosa kami asa manguhu kami dibagasan asa roham saya parkui kami asa manguhu kami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Baga-baga ini batapari yang Tuhan sesaan dosa. Para siroha jala pertinggan bahasa ucapan. Lebat arima sejala para siroha. Dan dimakan kita keluar keluar dosa. Jala dan dimakan kita keluar keluar hajah dokter. Songon asini rohan yang mengalami dan anak-anaknya. Asini rohan yang jauh berdiakan nama kebiayaan. Pasangan rumah di batang dan dibaca. Mari kita. Epistel di minggu tasadarion iman atas surat di 2 Tesalonika Bidudul membuka sian ayat nomor 7 saharodi ayat 1 tajahama bersikat sore aku nihi tanyat kamu mahami alian dengan asa merlujung hakani Tuhani jala marsana solon nadi alai aku satu Tuhan batu guna dorohan jalan ramatan naduhan maraloh najakan saya dituduh Tuhan marohamuna kolong rohan di batang doho Tuhan mengitung di Kristus Aida dulu kamu pemanang semuanya kami di rumah kami. Aida ada semua ada kami di teman-teman. Dada semua sahala kami yang alena yang menjemput nabi diri nabi dibuat di kami. Asa dihukum hamu kami. Aitar begini kami. Adung di besian bangunan nasu meradat peranginan.
ido sahana. Martua doakan atau mengikun harta ini bakar jalan lalu yang usah. Amin. Mari kita. tidak menghapus yang baik. Songon na hina tidak menidungan tas hapus yang bisa berhubung tibion rahmahina au kursia di bata jahoka ido amakan dulu nas prakusa dan berpalahan berwata au kursia Jesus Kristus anak di bata jahoka nasa sadari imana tidak bermisi Maria naga gabian sektor di pergadian adoran selalu hidup hatta natmahu nabiru di bangunan mesti harus nama terpajang di mana di laut finansial nadua kunotur umita namun makmur di hari patuh nama naik ke surga laut kudus yang menjadi baca juga ama naik pada berguna surat musani isi majibana dengan bersuku tanah maguni alam bangun au kursia doni barbadia jala ada usaha dunia barbadia dunia akan mengalami Kristian akan barbadia rohnya sesama di dosa roh dikatai malah bangun surga dari
Tabigema titing ni Huriata. Salam, selamat hari Minggu madihita salutna manginang. Ita bagi majo tikting ni Huriata di bagasasa mingguon. Parhalado HKBP Batam pasahaton. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Jala selamat datang ma di ruas ni Huria ondope parjolo sahali Romar Minggu di Huriat tahun. Sai di pasu-pasu di Batama parsaurata sadarion baen hasangapon di Guarna. Guar ni minggu ta sadarion ima minggu kentate endehon hamuma di Jahoba ende naim baru. Dohot topik minggu marede tu Jahoba. Napaduahon danak na sorang di basa-basahut tuhat dosa dadak bawa di keluarga Amang Ronli Samuel Sitorus dohot inang Anita Sri Andriani Gultom ruas Wik Nagoya di hari Kamis 30 April 2026 sehat do danahi sok songoni nang natorasna na patoluhon ruas na baru mamuka minggu sadarion gabe ruas ni Huriata ma keluarga Amang Andreas Hite inang Nopita Marina Marpaung nasida sian HKBP Batu Haji Baru Resort Sungai Lekai nuaing tinggal di Bengkong Sadai Ganghang Nadim masuk Tuik Sion napaupatot tikting marbagas tik-tik parjolo doho paduahon naing manjalo pasu-pasu para bogasema amang situa sabas panggabean anak ni amata Samuel panggabean nahian tubuh ni inata besiana boru si manuk kalit nahinan ruas HKBP Batam Wik Bengkong sekitar dohot oroanna Las Marito boru pakpahan boru ni amata parhehean pakpahan nahinan tubuh ni inata tormla boru hariaja nahinan ruas HKBP Batam Wik Nagoya sakap pamas-masuon di Patupa di hari Sabtu 9 Mei 2026 di HKBP Batam Resort Batam pukul 9.00 Wik napalimahon pelantikan penitia tahun transformasi dan pesta perak HKBP Distrik 20 Kepri di Minggu Sadarion di Patupado pelantikan penitia tahun transformasi tahun 2026 pengajaran iman di tengah keluarga doho penitia pesta perak HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau maringanan di HKBP Batam di Parmingguon pukul 10.00 WIB. Napaunopkon ibadah pasca GSM Distrik 20 Kepri. Ibadah pasca guru-guru sekolah minggu Distrik 20 Kepulauan Riau di Patupa di hari Minggu Sadarion di HKBP Estomihi Bengkong mulai pukul 10.00 WIB disusoima tusude guru sekolah minggu asa mandohoti ulauni napapituhon Kompen Distrik 20 Kepulauan Riau di hari Senin 4 Mei 2026 di Patupado Kompen Distrik 20 Kepulauan Riau di dohotan ni sude full timer dohot keluarga maringanan di HKBP Tembesi Indah mulai pukul 10.00 WIB. Napawaluhon kunjungan sosial seksi Paropuan. Seksi Paropuan HKBP Bata Patupahon kunjungan sosial tu Pantai Jompo Trulop Punggur di hari Senin 4 Mei 2026
tatangnya koma asa mardalat doho denggan ulau ni jalama boan las niroha di dongata na di Jupangan ni nasida. Pasiahon program ibadah minggu keluarga. Ibadah minggu keluarga di bulan Mei tapatupama di hari Minggu tanggal 10 Mei 2026 disosoi tersaluhut keluarga asara mar minggu ma kita rabdohot keluarga di minggu na naeng ro. 10hon malua makhatidakon haporsyaon jakwal malua makhatindakon haporsyaon tuaka pargulu malua di tahunon dipatupa di 2 hari mar minggu imat tanggal 10 Mei 2026 dan 17 Mei 2026 di parmingguon pukul 10.00 WIB jala jakwal geledi resik naik sidi di Patupa di gereja di hari Sabtu 9 Mei 2026 pukul 17.00 WIB. Sepuluh sada persembahan amplop untuk penitia tahun transformasi di hari Minggu 10 Mei 2026 Patu Paut Tado papungu pelean amplop khusus lahom mengurupi dana penitia tahun transformasi pengajaran iman di tengah-tengah keluarga HKBP Batam tapasahap mangasian ias jala lasni rohata 10.2 pertanian wik pinangido matu saluhut ruas ni huria di ganok wik asa mandohoti pertanian diwik tabe jalaon majakwal pertanian di bagas mingguon hari Rabu 6 Mei 2026 wik baloi kolam 1 Galilea wik baloi kolam 2 wik baloi kolam 3 Nagoya sekitar Saipanas, Tiban, Kampung Nanas, Glory Batam Center. Kamis 7 Mei 2026, Wik Baloi Center, Wik Baloi Kolam 1 Najaret, Batam Kota, Wik Bengkong Indah, Wik Sion, Muara Takus, Batam Center, dan Wik Nagoya. Sabtu Tolu, Sabtu Ceria Sekolah Minggu. Jakwal Sabtu Ceria Sekolah Minggu HKBP Batam tapataruma akayana kota badohoti Sabtu Ceria. Sabtu lopat ruas na marsahit tatangnya kema dongata na tongon dope di bagasa parsahiton asa di lehon debata hamalumon tunasida guar-guar ni na marsahit boy mataida di layar videotron manang ditikting na adong di hitabe. 15 bunga altar persembahan bunga altar di minggu sadarion ima sian keluarga amak C Siregar inang boru simbolon wik baloi kolam 1 Najaret saya ditabai debatama pasu-pasu di nasida 16 gerakan pengadaan gorden gereja di Patupa Huriat Tado gerakan pengadaan gorden gereja laho mangurupui peredam suara di gedung gereja marhiteon pinabotohon ma tusalhut ruas nanaeng mangurupi boy ma di pasat tusituawik nabe manang langsung distransfer tu rekening huria guar-guar naung pasato sumbangan gerakan pengadaan gorden. Sepuluh itu informasi doso boy mai taja sendiri 10 alu hari Jumat 8 Mei 2026 punguan Kor Ina Deborah patupahom perayaan ulang tahun napa 10 tahun di Taman Rusa Sikupang Batam 10 sia ucapan selamat ulang tahun saluhut parhalado dohot ruas pasahatot selamat ulang tahun turuas ni huria namar ulang tahun hatu tubuh do parbagason di bagasan mingguon
sai di pasu-pasu di bata gokdame las niroha hata ni de bata ima nienek sapoda sia ayat 10 sada aimar hite yau gadda ari-arim jalatabba diho akka taon ni ngolum. 20 warta keuangan saldo per 02 Mei 2026 106.875.834 rupiah. Ima tikting huriata di bagas saminggon buat tama nama masuk-masuk kita salutna. Kor Ina Deborah.
Marede mahitasian buku de nomor 362 ayat sada doho tolu. Dame na sumurung sian saluhud na roha. Ima mangaramuti akate-ate dogot pikiran nuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tahala sodo arisadarion jala alalos takas kita nang marlas ni roha di bagasan Tuhani nang pe maragam sorinata parsorihon di pardalanan ni nguluta tarlubo bi manipat sa mingguon alayak mo kadongan nunga dito guru hatta di minggu nasalpu marhite-hite minggu misericordias Domini jalan alas patawo kita may satu minggu kantate di minggu tas sadarion borhat siang las ni roha di bagasat Tuhani naing maredehita di bagasan minggu ta sadarion alani adorak sumaredehita upasatami mata bi horas-horas nami siatonga-tonga ni parhubas ni huriata di Sadok HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau horas madi hita saluhuna ala marede do ala ni jolo pamanatota do ahado nani do niede asa toho hita markantate
di minggutta sadario. Torop do jolma nangakana pistar madok ede hatana sitong doi alatikos pangede hononna aisian roha parbagasonna doi. Jala didok aka komponis do imakana makarang lagui padohan nasida madok songono. Nyanyian adalah kata-kata yang paling jujur, karena itu datang dari hati dengan pengalaman hidup. Asa mulu adok kalak madok nadila parede ima alaholan roha-rohana dulu marede mangararati sifat edene manang justru nama dokido si godang roha ujungnya nama bigi di HP si gajeng dila dak parede nadila parede Borhasiari makamang kenang nuaing ala ditugu nang marhite hata ni debata marhite si Musa ditugu bangsa Israel dung dipatuba debata tada halongangan dina ditaripari nasida lau rara hatiha disejarai jala omma nanaing pabagasota di minggutta sadarion asatutu hita markantate saliling pardalana ningoluta di Portivion alani hujahama nagabe turpuk jamita sian buku 2 Musa bidu 15 ayat sada sahrodi ayat 14 songonon marilo disi tung takasma tatangion ala edde doon sitong do hatanaon alani asatikosan no taedehon takasma tatangion dungi di edehon si Musa dohot hala Israel ma edehon di Jahoba akka di dok masida masongonon marede maahu tu Jahoba ay marmulia si tutu ibana hoda do parsiudulna diusokon tu bagasal lau Jahoba do hatu gauku dohot puji-pujiaku jala majadi hatu aku ibana do debataku pasang opokku ma ibana debatani damang do ibana pati bulokku ma ibana Jahoba do ulu balang bulun Jahoba do warna akka huretan di Raja Parau rodi paranganna diusopot tu bagasan laut parsihudul lakap na pinilik na dilonokon do tu bagasan laut arung akalung do makukupi nasida lonong do akka nasida tuto songon batu tangat siamumi ali Jahoba marmulia di bagasan haguguun tangat siamumu ali Jahoba mangaropuhi musui jala marhite-hite hinatibul ni hasangapomu di siapoko akka namangaloho dilaluhoko parpiar-piar ni rimasmu manudahon nasida songo durame marhite-hite parlongos ni igungmu marlitong-litong akka aiki marsijong-jong akka galubang songo dorpi mangibul-ibul maka lung di tonga-tonga ni laut dunginin na musuima liliokku takupokku manasida bagiokku mataban sobu marwahku mida nasida upatokku mapodakku siaponong ni tangakku ma nasida
Dio busso ko hosam gabe dilikupi laut nasida akalonong manasida songon si bora tu bagasan aik natongam. Ise masongok ko ale jahuba di tonga-tonga ni akadebata. Ise masongok ko marmulia di bagasak kabadiaon. Nasokal marpuji-pujian na mabahen halonganganin. Dungi di patol-tol ho tangam musyamun di bodu tanoi nasida. Di Tokyo ko marhiti-hiti asiroham bangso na pinulamon. Di patolaso nasida marhiti-hiti hato gaumu tu bagasan inganan ni habadiaumu. Bibigya ka bangso baritai gabe akadodok nasida. Manibas-nibas ma halak Palestina. Hamuna kana hinahulongan itu hata Yesus Kristus marede tu Jakuba mangedehon edene baru songon panidangion ni haporsiaon ni halak na di bagasan lasro ni roha mangedehoni. Dinamarkan tati hita naik patuduhon hajong-jongat ta sikap hapor seota doi laho marningot papahenan ni debata na sekaligus mangalehon pos ni roha asa mangulu hita di bagasa pakirimoni lahu mengadopi pardalanan ningoluta tujolu. Pengalaman iman itulah yang menjadi kesaksian iman ketika kita mau bernyanyi bagi Tuhan. Tungrade maruhata ka mangkainang asa unang hulan ina Debora nakim marede ate ubera nakinang pedi tio partitur rei luar kapala duwi nakisuri. Iu teh. Dia takas do paredio nasida marede tu debatate. Suaksoni nakin siapungwa nama. Alias adoh tami marede natikos markantate alalos ido uno ni jamitat tahun. Ku coba merumuskan sian buku edeta nomor 14. Utu guru hatta mangedehon edi di nomor 10 baton. Taedehon ma ayat sada. Ido pengalaman ni bangsa Israel 400 tahun lebih di perhatuban nasida di Mesir dan di pasobu de batahu masusa bangsa nania sianai jalarung bukas nasida haruar sian tano Mesir sahat ma tutopi ni laut di barau dilili asa dipamati nasida marhiti-hiti sorangan ni sordado ni Firaun jala sopol di jolo lau rara dang adok kabuasan dang adong kabalingan alani molo tapuji de batang marhiti-hiti edeta odo posni rohata kamang kena
para siroha pardenggan basa do debata di bangsa nani Asian. Alani ditugu do rohatta molo tututa puji debata ikut tapangasahun debata nagabi hagugota jala ulu balang nabolo dingoluta. Laki hudok berkantet itu adalah merupakan sebuah kesaksian dari pengalaman iman. Bagaimana Tuhan ikut campur tangan di dalam penderitaan kita. Ketika kita menghadapi tekanan-tekanan kehidupan ini. Alani molota puji debata tapangasahun madebata di bagasan nguluta jala ikon parhato puton ni rohata kamang kaina molo songono pian waing molo songono pengulukun waing dohonot tama ala asini rohani debatado pinadong dia hipas di bae debatao refleksi pamujiok kutu debata ala asil rohani debatado ikon lam serep roha molo di luas debatado pehita sah tu 50 tahun ono 10 tahun 70 tahun 10 20 tahun bahkan 100 tahun tidak ada alasan kita tidak memuji Tuhan. Alani iko fokus do hita marmanida pabahenan di debata di ngoluto. Nanti kita lihat amang inang. Ketika kita tiba-tiba menghadapi persoalan hidup, jangan persoalan itu lihat, tetapi fokuslah dengan perbuatan Tuhan yang ajaib di dalam kehidupan yang sudah kau lalui. Omana neng suara ni jamitawan tuhita di bagasan tikion alai na padua marhite-hite edde na tinugu ni si Musa rap dohot bangsoy di pasunggulo matuhita marningot akan adinggan nang tajalo siya debata taedeo na ayat 2. Semangat kita kamakai nang mangedeo. Nomor kantate ingot toktong sudina dinggan nadipa songkop debata di golu penadong di honwai molo sipata tongon juperohan wai sipata las rohan ingot ma dang di pasopu debata hita huma susah ala ni panggosa-gosa ni portibion na sejujut mabaik kita mebiar jala tahutan. Jadi ketika orang selalu mengingat perbuatan Tuhan, dia tidak akan pernah takut dan gentar, khawatir tentang kehidupan yang dia hadapi. Itu dia. Godang do di
buku nabadiai pasunggulo tu kita patugur watamadok unak ko mabiar. Bukankah kita mengatakan perbuatan Tuhan di waktu yang lalu adalah itu merupakan keajaiban dalam perjalanan kehidupanku? Kenapa saya harus khawatir, takut dengan menghadapi apa yang terjadi sekarang? Ainu ngatadok nakim ibana do hagogota jala ibana do ulu balang na bolon bere kamu akamang kainang berangkat sian pengalaman isi madok malua be bangsa Israel isi dang adong hapuasan tujolo kena dipuri ngaro senjata, orang itu tangan kosong. Mungkin pengalaman ning uluta tabulus dui alani molotongon noeng tahadopi di ragam ni akaparaloan ning uluta. Lihat situasi geopolitik dunia sekarang, orang-orang hebat, senjata perang yang hebat. Nah, dia mesti berekses itu bagi kehidupan nang pesodot kita merporang. Ay ngalam tabar ganimia do akalan nasib. Adong mesti madok buah mula terjadi perang nuklir. Tu dia nama jol mane reporti bion. Jami taon naing paingot tot kita. Unak ko mabiar. Jala unak ko tahutan. Kita sudah menyaksikan pengalaman iman kita bagaimana kekuatan kemahakuasaan Tuhan yang bisa mengatasi segala kuasa dunia ini. Udang pula kami terjebak merdosai kita kan makainang. Mari itu adong na membela Israel, adong na membela Iran do akalan tidak. Bagaimanapun masing-masing saling menunjukkan kekuatannya, kekuatan perangnya, tapi ingatlah Tuhan itu juga bekerja kok. Ido natadok marningot akan pinatupan de bata tapar hatopot ma kemahakuasaan Tuhan itu nyata bagi kehidupan kita. Jangan pernah takut. Alebihadu asal nang babian. Marede mah, markantate mah. Sewing udah tiki memet pada hobiar tahe di huta. Mula mardala ni ba borkin ne disuruh bapak ni manuar tukodi kan mengelewati kuburan. Mula subinote de pinom amar siul kan. Ale ede bukit itu inok ni ala mengelewati kuburan. Mula musim ni ede hodo musim. Sa ijau. Kami roto be bersisir bulu. Lima luar biasa anak nomor kanta dia. Apalagi marede tu Jawa, jangan pernah takut. Jadi unang alok kala madok dang ibo to marede dah. Ala dipangido merkantat minggu kanta do marede tu Jawa. Bukan persoalan suara. Nama lo halak batak marede. Edo benda hacik doruan halak batak mulai dok. Esok boto marede ndak. Apalagi akamama. Ay masuk mahu amang tu korama ni huriat teh. Ay sobo tu marede. Una pula dok sobo tu marede. Dak ko boto marno imu ma. Ala na didok ko hita ikom marede do hita tu Jakoba di minggu kantate sadario. Marede mahita musena patuluhon. Ayat 4 doyot ayat 5 tedehoma. Nama
holan bawa soba atunong manita itu ayat onom holap perempuan panidangion ni hapor siyaw kudui panidangion ni hapor siyaw mudui dada alan namang yutihut maredde mana alani hasomala ni na maredde ido batartugu rohatta ikot tapuji tapasangap marhite panidangion ni hapor siyaw tay asa tutusi tutu mangedehon di Jakuba ede naibar akamang kainang hitay na inolongan ni Tuhan Yesus Kristus tapasanga madebata alana sokkal do ibana jala marmulia do warna jala tigor do uhumna di hita aka na di pardangulanon uhum hati goran ni debata na paluaw kita jala napamona kita lahu manaluhon subia ni portibion alani sotung marpatcohotak kita mangedehon tu Jakuba ede ne baru berkat sian pangauhonon ni hapor seota berkantate adalah refleksi iman karena pemeliharaan Tuhan. Taingot mapadohanon keadilan Tuhan menyatakan bahwa kejahatan tidak akan menang selamanya. Kejahatan tidak akan menang selamanya. Alani pasanga madebata di tonga-tonga di gulung ido hataridan namarkantate hita saliling di pardalanan ni ngulut tahun nang tuari sugut ay di dok natur surat ido marsugut kita di banua gijang marhua do hita maredede alani unang adong memadok dakuboto maredde tuak kadirhen itu luar biasa amang inang tanggung jawab itu dak pola holan menyesuaikan biha asab baga bigion ni halak ale takas na parjulu iko bagian sin pangaun ni hapor siyaw tadui ala ede taon ede rohani do kan dang ede rohana natapasa tu Jakuba ido banedokon hidupmu adalah mazmur yang dibaca Tuhan nyanyianmu adalah lagu yang didengar Tuhan. Maka bernyanyilah bagi Tuhan untuk selama-lamanya. Amin. Mauliate ma diho Tuhan debata amanani para siroha pardingkan basa. Rodi saliling nililing nado. Asini roham. Napayuti-huton pardalanan ni ngulunani di bakasan las ni rohado kami
tartugu rohanami laho mangedehon tu Jakuba edene baru puratsian pangauon ni haporseon nami di pabayananmu ditiki nasalpu jalalaus paposo rohanami satoktong makirim manatap tujulu di perjalanan ningulu nami saliling di Portibio aida ada holan lasni roka di Portibio alai lasni rohana manotong idu nahutuju hami asa satia hami toktong mardalan di perdalanan ningulu nami saliling di Portibio tunglas dorohanami di minggu kantateon alalaus tongon di minggu sadarion di huriam hakabibe bataon laho pabakiton ni huriam HKBP distrik 20 Kepulauan Riau akapar hubas ima panitia transformasi pengajaran iman di tengah keluarga di tahun 2026 suak songoni panitia pesta perak 25 tahun HKBP distrik 20 Kepulauan Riau tu tahun 2020 itu pos dorohanami Tuhan molo di pararho kami pasidohot makubasi nasa pakubasion ni huriam lahu makatidak kon habal gaumu lahu pararaton harajau tung huudu kau kami doi tung huhalasok kami doi asa marhite ima anggia tuturamu akama nami na naing patujulon nami lau makubasi ulau ni bain harara ni harajaumu jala gabi lasni rohai di sadok huriam nadong di HKBP distrik 20 Kepulauan Riau pos rohanami akan aneng pabakitomu manguluhon aka kepanitianon tuko matuhan nama persalai maparbisuhi pasu saluhu nak keamanami nanami ruas nang parhalado laho mangulahoni hobartulo maniroham bahen sangap di gowarmu alani pasu masa dok huriam di tonga-tonga ni pakubasion HKBP distrik 20 Kepulauan Riau sariho nakaruas ni huriami dia kaparngoluon si ganupari marhiti pasum dia kananiulan ni tangan naniulan ni pikiran nasida leho naka bisu kapistaran nang tua kayanakon ni ruas ni huriami na berjuang laho menempuh aka cita-cita masa depan asa gabi kayanakon nahasia siulu ya jarna torasna jala tau halomoa ni gowarmu alani tugu marohanami asa toktong hami marede tu Jahoba amin taparadi mapiliata marede mahita Tuhan
Saat nama kita tu ulang cara pelantikan Nagabi Parhubas di tengah-tengah ni Huriata Ima Panitia Tahun Transformasi 2026 Dot Panitia Pesta Perak 25 tahun HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau tahun 2027 Alani Marede Mahitan Sia nomor 720 ayat sada Uriani Tuhatta Ruas Dohot Parhalado di hari sadarion patukon ni Huriatama pelantikan Panitia Tahun Transformasi Pengajaran Iman di Tengah Keluarga di HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Domutusita bagi majolo di jahon isini surat keputusan ketetapan ni Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau taringo tu kepanitiaan Tahun Transformasi tahun 2026 Pengajaran Iman di Tengah Keluarga on Najinahoni Sekretaris Distrik. Surat keputusan nomor 048 garing Distrik 20 garing SK garing 5 Remawi garing 2026 Preses Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Batam menimbang perlunya mengangkat panitia pelaksana orientasi pelayanan HKBP Tahun Transformasi Pengajaran Iman di Tengah Keluarga di HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau memperhatikan 1. Keputusan Sinode Distrik pada hari Senin Selasa 17-18 November 2025 tentang program kerja HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau tahun 2026. 2. Hasil rapat Majelis Pekerja Sinode Distrik pada hari Minggu tanggal 16 April 2026 di kantor HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau tentang penetapan panitia Tahun Transformasi Pengajaran Iman di Tengah Keluarga di HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. 3. Rekomendasi dari para pendeta resort untuk nama-nama panitia Tahun Transformasi Pengajaran Iman di Tengah Keluarga di HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau mengingat aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat memutuskan menetapkan 1. Susunan panitia pelaksana orientasi pelayanan Tahun Transformasi Pengajaran Iman di Tengah Keluarga di HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau tahun 2026 sebagaimana dalam lampiran. 2. Kepada yang bersangkutan agar melaksanakan tugas kepanitiaan yang berkaitan dengan orientasi pelayanan HKBP Tahun Transformasi Pengajaran Iman di Tengah Keluarga di HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. 3. Surat keputusan ini berlaku selama tahun 2026. 4. Panitia memberikan laporan pertanggungjawaban kepada Preses paling lambat 1 bulan setelah kegiatan berakhir. Demikian surat keputusan ketetapan ini untuk dimaklumi dan dilaksanakan, dan jika terdapat kekeliruan di dalam membuatnya akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan sejak tanggal ditetapkan di Batam pada tanggal 3 Mei 2026. Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, Pendeta Henry Banuarea, Sarjana Teologi, Magister Manajemen, ditandatangani dan di stempel.
Lampiran surat keputusan nomor 048 garing distrik 20 garing SK garing 5 Romawi garing 2026. Panitia pelaksana orientasi pelayanan tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga tahun 2026 HKBP distrik 20 Kepulauan Riau. Penanggung jawab Preses HKBP distrik 20 Kepulauan Riau Pendeta Henry Banuarea Sarjana Teologi Magister Manajemen. 2. Majelis Pekerja Sinode Distrik. Penasehat 1. Majelis Pekerja Sinode. 2. Seluruh pendeta resort di HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Apabila nama-nama yang kami bacakan mohon untuk maju ke depan. Ketua Umum Pendeta Ona Jonal Silaban Sarjana Teologi. Wakil Ketua Sintua Budi Marganda Simanjuntak. Sekretaris Umum Pendeta Deser J. Nababan Sarjana Teologi. Wakil Sekretaris Sintua Ronald Manalu. Bendahara Umum Sintua Borbor Hehetua Pasaribu Sarjana Pendidikan Magister Manajemen. Wakil Bendahara Pendeta Resmina Sihombing Sarjana Teologi. Anggota Pendeta Erwin Hutauruk Sarjana Teologi. Pendeta Halomoan Hutagaul Sarjana Teologi. Pendeta Roni Simorangkir Sarjana Teologi Magister Ilmu Komunikasi. Pendeta Yosua Togatoro Magister Teologi. Sintua Nelson Simangucong. Sintua Jadiaman Simamora. Sintua Robert Simanjuntak. Inang Insinyur Rubina Sitomorang. Batam 3 Mei 2026 Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau Pendeta Henry Banuarea Sarjana Teologi Magister Manajemen ditandatangani dan distempel. Dihamu wakamanami dohot inanami nahina holongan. Nunga dibegamu isi ni surat keputusan ketetapan Preses Distrik 20 Kepulauan Riau taringok tu kepanitiaan tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga. Atong na manukun mayong dihamu di jolo ni debata nau boto saluhut marhite-hite guare debata ama do guare anak na Tuhan Yesus Kristus do guare tor di perbadia naulo do hamu pabakiton gabi panitia tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga di HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Molo naulo do hamu jalarade hamu madok alusmu alusi hamu ma Naolo dua sai di dogani galpal ko itu ani maha mamulaon santu dihamu amanami dohotina nami sude panitia tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga di HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Marhiti-hiti gowarni debata ama doh gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot gowarni todi parbadia ahu Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau pabakito kamu gabi panitia tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga di HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Saya didongani jala di pargogoi Tuhan Yesus Mahamu marhiti-hiti todi parbadia alam mangulahon saluhu nai asa mersangap guarna marhiti-hiti pakobasyomuna jalalas rohani sudi ruas ni huriata. Amin. Hamu kadongan ruas dohot parhalado ni huriani Tuhan Yesus Kristus
na di HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau na maringanan di HKBP Batam Resok Batamon tangyakon jala dukuk kamu ma panitia tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluargaon di bagasan gowarni Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai asa mersangap gowarni Tuhan Yesus napuna huriai. Mula Muhammad Mare de Mahita Huriani tuhata ruas dohot parhalado di hari sadarion patupon ni huriatama pelantikan panitia pesta perak 25 tahun HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Domotusita bagi majolo di jahon isini surat keputusan ketetapan ni preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau taringo tu kepanitian pesta perak 25 tahun HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau najinahaon ni sekretaris distrik. Surat keputusan nomor 049 garing Distrik 20 garing SK garing 2 Remawi 5 garing 2026 Preses Surya Kristen Batak Protestan Distrik 20 Kepulauan Riau yang berkedudukan di Batam menimbang perlunya mengangkat panitia pesta perak 25 tahun HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau memperhatikan keputusan Sinode Distrik pada hari Senin Selasa 17-18 November 2025 tentang program kerja HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau tahun 2026. 2. Hasil keputusan rapat Majelis Pekerja Sinode Distrik pada hari Minggu tanggal 19 April 2026 di kantor distrik tentang penetapan panitia pesta perak 25 tahun HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. 3. Hasil rapat koordinasi pendeta resort sedistrik 20 Kepulauan Riau pada hari Senin tanggal 27 April 2026 di kantor distrik. 4. Rekomendasi dari para pendeta resort untuk nama-nama panitia pesta perak 25 tahun HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau mengingat aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat memutuskan menetapkan 1. Susunan panitia pelaksana pesta perak 25 tahun HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau sebagaimana dalam lampiran. 2. Kepada yang bersangkutan agar melaksanakan tugas kepanitiaan yang berkaitan dengan pesta perak 25 tahun HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. 3. Surat keputusan ini berlaku selama tahun 2026 sampai 2027. 4. Panitia memberikan laporan pertanggungjawaban kepada preses paling lambat 1 bulan setelah kegiatan pesta perak berakhir. Demikian surat keputusan ketetapan ini untuk dimaklumi dan dilaksanakan, dan jika terdapat kekeliruan di dalamnya akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Batam pada tanggal 3 Mei 2026. Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, Pendeta Henry Banuarea, Sarjana Teologi, Magister Manajemen, ditandatangani dan distempel.
Lampiran surat keputusan nomor 049 garing distrik 20 garing SK garing Remawi 5 garing 2026. Panitia pelaksana Pesta Perak 25 tahun HKBP distrik 20 Kepulauan Riau. Apabila nama-nama akan kami bacakan, mohon untuk maju ke depan. Penanggung jawab Preses HKBP distrik 20 Kepulauan Riau, Pendeta Henry Banuarea, Sarjana Teologi Magister Manajemen. Penasehat Bapak Jumaga Nadiak, Sarjana Hukum. Bapak Johannes Kennedy Aritonang, Bapak Ombur Raja Guguk, Bapak Harimane. Majelis Pekerja Sinode, Majelis Pekerja Sinode Distrik, Pendeta Resort Se-Distrik 20 Kepulauan Riau. Ketua Umum Bapak Dr. Sahat Sianturi, Sarjana Hukum Magister Hukum. Ketua 1 Bapak Insinyur Sabar Malau. Ketua 2 Bapak Sintua Rudi Panjaitan, MSc STP. Ketua 3 Bapak Pendeta Halomuan Hutagaul, Sarjana Teologi. Sekretaris Umum Bapak Pendeta Sudihari Manalu, Magister Teologi Magister Manajemen. Sekretaris 1 Bapak Sintua Dr. Sahat Siahan, Magister Administrasi Rumah Sakit. Sekretaris 2 Bapak Pendeta Joni Sirait, Sarjana Teologi. Bendahara Umum Bapak Ninggor Sitorus. Wakil Bendahara Ibu Erlina Huta Barat. Bidang pertama yang dikoordinatori oleh Ketua 1 Seksi Sejarah Bapak Sintua SM Siahan sebagai koordinator. Bapak Pendeta Saur L. Hutagaul, Magister Teologi. Bapak Pendeta Deser J. Nababan, Sarjana Teologi. Bapak Pendeta Bintan P. Siagian, Sarjana Teologi. Bapak Sintua Borbor HT Pasaribu, Sarjana Pendidikan Magister Manajemen. Bapak Sintua Pontas Lumbentobing. Bapak Insinyur Saharman Manulang. Bapak Sintua J. Siregar. Bapak Victor Silitonga. Bapak Sintua Parlin Siagian, MSc Seksi Publikasi Dokumentasi. Bapak Sintua Mider Sinaga sebagai koordinator. Bapak Pendeta Roni Sumorangkir, Sarjana Teologi Magister Ilmu Komunikasi. Bapak Pendeta Ligat Simbolon, Sarjana Teologi. Bapak Pendeta Boni Sipahutar, Sarjana Teologi. Bapak Martua Butar-Butar. Bapak Pendeta Manatar Nebao, Sarjana Teologi. Bidang kedua yang dikoordinatori oleh Ketua 2 Seksi Pembangunan Bapak Dohar Hasibuan, Sarjana Teknik sebagai koordinator. Bapak Parasian Sihombing. Bapak Marisi Pane, Sarjana Teknik. Bapak Pendeta Yosua Togatoro, Magister Teologi. Seksi Akomodasi dan Peralatan. Bapak Alex Hutajulus, Sarjana Hukum sebagai koordinator. Bapak Sintua Toruson Tarihoran, Sarjana Hukum. Bapak Sintua Budi Marganda Simajunta. Bapak Pendeta Erwin Hudauruk, Sarjana Teologi. Bapak Pendeta Henry Pasaribu, Sarjana Teologi. Bapak Pendeta Janike Sihombing, Sarjana Teologi. Saudara Gonggong Perdana Bogal Simajunta. Bidang 3 yang dikoordinatori oleh Ketua 3 Seksi Acara dan Ibadah Bapak Pendeta Daniel Tampu Bolon, Sarjana Teologi sebagai koordinator. Bapak Pendeta Alfred Situmeang, Sarjana Teologi. Bapak Pendeta Kaminter Hutagalung, Sarjana Teologi. Bapak Pendeta Agus Gideon Silaban, Sarjana Teologi. Ibu Pendeta Dina Damanik, Magister Teologi. Seksi Konsumsi. Ibu Insinyur Rubina Situmorang sebagai koordinator. Ibu Pendeta Tuti Lumetoruan, Sarjana Sains Teologi. Ibu Pendeta Rauli Aritonang, Sarjana Teologi. Ibu Monika Sialagan. Ibu Rita Reli Sianturi. Ibu Emilia Hutahayan. Ibu Bernadetta Pakpahan. Seksi Dana Bapak Johnson F. Siboya sebagai koordinator. Bapak Tapis Dabal Siahan, Sarjana Hukum. Bapak Togar Siahan, Sarjana Ekonomi. Bapak Sofian Siagian, Sarjana Ekonomi.
Bapak Chandra TH Panjaitan, Sarjana Ekonomi Magister Manajemen. Bapak AKBP Insinyur Ferdinand Ritonga. Bapak AKBP Gokma Sitompul SH SIK. Bapak Kompol Melki Sihombing. Bapak Johnny Sihombing. Bapak Amanda Simbolon. Bapak Januar Robert Silalahi. Bapak Gabriel Anggito Sianturi B.Com SH. Bapak Jimmy Simatupang. Bapak Mangihur Rajagugu Sarjana Ekonomi. Bapak Sintua Adil Mulyono Silayan. Bapak Arnold Siagian. Bapak Dodi Togi M Sitorus. Ibu Eva Leni Tobing Sarjana Ekonomi. Ibu Pendeta Catherine Hutasoid Sarjana Sains. Bapak Pendeta Jainal Simanjuta Magister Divinity. Bapak Pendeta Onna Jonal Silaban Sarjana Teologi Seksi Keamanan. Bapak AKBP Arifin Sihombing sebagai koordinator. Bapak Ibda Sumber Sitindaon. Bapak Sintua Aibtu Altom Sipahutar. Bapak Guru Huria Porwan Simajunta. Seksi Tamu dan Dekorasi, Ibu Nelly Dewanti Manulang Sarjana Ekonomi Magister Sains sebagai koordinator. Ibu Nelly Rohana Manulang. Ibu Pendeta Resmina Sihombing Sarjana Teologi. Ibu Dr. Sondang Turnip. Ibu Anno Beta Sihombing. Dan Ibu Farida Siagian. Batam 3 Mei 2026. Preses AKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, Pendeta Henry Banuarea Sarjana Teologi Magister Manajemen, ditandatangani dan distempel. Dihamu akamanami dohot inanami nahina holongan. Nunga dibigamu isini surat keputusan ketetapan Preses Distrik 20 Kepulauan Riau. Taringot tu kepanitiaan Pesta Perak 25 tahun HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Atong nama nukun mau nuang dihamu dijulun di debatana boto saluhut marhiti-hiti goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do goar itu di berbadia naulo dohamu pabakiton gabi panitia Pesta Perak 25 tahun HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Molo na ulo dohamu jalaradi hamu dok kamu maalus muna. Dihamu amanami dohot inanami sude panitia Pesta Perak 25 tahun HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar itodi parbadia au Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau pabakit tok kamu gabi panitia Pesta Perak 25 tahun HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Saya didongani jala di pargugui Tuhan Yesus mahamu marhite-hite todi parbadia lahu mangulaon saluhut nai asa marsangap guarna marhite-hite pakobasyo muna jala las rohani sude ruas ni huria ni tuata. Amin. Dihamu amanami dohot inanami sude panitia Pesta Perak
Hamua kadongan ruas doho parhalado ni huria di Tuhan Yesus Kristus na di HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Na maringanan di HKBP Resort Batam. Tatangyak konjalata dukung ma panitia pesta perak 25 tahun Huria Kristen Batak Protestan HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai asa marsangap goar ni Tuhan Yesus napuna huriai. Utangnya ko kami jala hurku kami ma nasida gabe panitia pesta perak 25 tahun HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau di bagasan Lasni Roha doho dame. Amin. Mare de mahita laus hudul maham. Kema partikiano nakamang no tinang mandok hata imana parjolo pinasama tu amang ketua panitia tahun transformasi amang padita silaban jala anon panitia adong dopen non ulaon ramatama dum sidong parminggu non udang pitor mulak tapake ma partikianon. Horas makamanginang Hurina hinolongan ni Tuhan Yesus Kristus amanami preses Rabdo perangkat distrik sudi paditarso doakan full timer Rabdohot nawalongi hami sudi aka parhalado langsung ni dihamu amanami inanami naw parsangapi hami jalanang pinatujulu mangulak kaulaon di DPRD provinsi DPRD kota langsung ni dia akan nomor tugas di aka pemerintahan legislatif langsung ni judikatif nang eksekutif dihamungan menami nanami apalagi bagasa tikion ima dipelantikan panitia tahun transformasi HKBP jala sian nang ujalo hami ulauni mulai tema di pasar rohanami itu amanami preses laos tahun transformasi pengajar iman di tengah keluarga dari ulangan 6 ayat 4 iman nanti zopon di huriata alania kamang do tamokenang gudang do pesio basata di tahun 2020 nomon jala di bulan November patupata donong ima puncak tahun transformasi pos dorohanami di dukungan ni suderu asni huria asamar sangap debata di distrik 20 Kepulauan Riau. Horas madihita. Boleh tema dia amang ketua, nuaing penasa ma partikianon tu amang ketua panitia pesta perak HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau amang Siaturi. Horas madita saluna no para sangat kami
amang preses dot keluarga nau parsangapi ami sude akan full timer na adong di ngananon nau parsangapi ami jalan dia dihormati kami sude jemaat Huria na adong di ngananon Majolo rapak maita madok melate tutuata di siala pangaramotina boy hipasita di bagasa sadarion. Sonok tabigen akin tahun naro Gokma 25 tahun distrik HKBP distrik 20 memang dak pola tarasa alai gudang dorahita mengingat di waktu pembentukan distrik 20 di Keprion. Terutama berharap kami dukungan sian amang sabar Malau, sian amang situa SM Siahaan, jala dicoba kami do makubungi dan boy dope komunikasi. Nape nakin bagian sejarah naung di Jahahon melotung adong siak kita dan terdaftar dope disi jala radero hana mangaliam masukan radero hami tong mengakomodir masukan siak kamu amanami inanami suaksoni nang bidang dana melotung adong siak kita dope na rade mendukung kepanitianon kami sangat terbuka. Nian anggos yang gogokku, yang gogonami, dang tolap kami tong mangula ulaunon, alana direncanahon, diharapon sekalian untuk revitalisasi bangunan na adong di Sinuengon. Jala bangunan ope nunga 25 tahun, jadi direncanahon laeng revitalisasi membutuhkan anggaran kurang lebih 1,5 miliar luasnya kira-kira 10 kali 20 dua lantai berarti kira-kira 400 meter dohot akan asing dohot kebutuhan pesta butuh sudah kira-kira 2 miliar ulama begiok piau nunga sohona grogi alai adong hea tarjahau jala on kisah nyata ninna adong tolu kehidupan ni halak Batak tolu halak Batak di sada kota sada margoar sirikot rikot do disosudi jala karejona kiamanat do di restoran lebalga restoran ni alak Jerman adong sada pengusaha nok sukses jala burju tong marhuria sadanai tong pengusaha sukses tong burju marhuria jala aktif marjamita tiak kebaktian jadi sirikot nakinanon burju doon marhuria doh marna tua doh tuhuriai dak pola balga gazina awama kiamanat doh lai saya tiap bulan do dikirimot tunatuatono kurang lebih 200.000 kalau dapat kirimon yajak ma minum kopi ak kadongan nana tua apiak kada tua dongan naon sipatai jalo sigaret la etong mado senatuarin natu tiga jadi diroba bapak disirik kok ma dang akka ama mau be diajak minum ai gabe tu sigaret do utang natuarin naruhani bapak ni serikot gabe tuhuria ma setiap bulan setiap dapat kiriman di lian natu otonom matong sepata 20.000 30.000 atar rutin songoni jadi disadatiki nang renovasi matong gereja di hutan ini nasi daun tu sirikot mata lihat tok proposalon ninna dikirim ma proposal tong tu sirikot kebutuhan lah kurang lebih 200 juta. Olah sah proposalon amarungut-ungut inattai
watong na berjuak ko do tu garejai kakkola komay dokkonin hinna. Jadi memang sipata mo lo berju la yudot do hapain narwani natai do serikot. Jadi unak seolah yudot to na tari marai maksudna. Jadi bingung masirikoton. Baru bainokon asa woi 200 juta narwana. Ijabu bagaimana ngagelisa dak sipata dang yatoi natai bagaimana alani arsa nga. Dihabaran yo siriko ma majupangi bos naon, ima pa bos na puna restoran naon, nang mabijak peveng. Tutuk masukin na bos naon, masuk masirikot, ahain na, nang mabijak bo baba 100 juta inna. Tersonggok bos naon, wat inna. Ay wama la Jerman do. Sisirikot pe tersonggok jalan naik tangis. Asi maruan di bos naon muse makatai malaki bahasa Indonesia naik tu dia pakai ominin na ro proposal siak kutanami di patudu siriko ma proposalon ibereng kabar HKBP no mensen ya nasi Jermanom muse dakoto walanya hai botai mana no mensen daktar lian auto mabijab 100 juta wa ama wenomu mabayaron inna tabaim ma bajar dokkom matu tamu naya sa dikirim aha produksi siakku tamu di patupa ma ulus kopi dot akanasing di sadatiki di bain nasida mabajar di samping ni restoran ni sebelum masuk pintu ni restoran non di bain makapar 3-3 soni. Jadi Roma si Donald ima bos nakinani nok sukses jalan na burju dohot akadongan na nang mangan awang dongan na opat talak aka tokketong ibereng nasida sepanduk dohot bajaron itu ruas si Donald ulus dilihat subangan na 30 juta alai bereng gambar ni garejai dongan na opa ikut-ikutan dibuat kopi dibuat nonin penguma sudah kira-kira 120 juta dot sianak kanasing. Roma muse tok halak kita namor anak kita ini guarnya si Trump. Jadi Donald Trump do mulai gabung. Ibu ano nakadongan na kepala cabang bank dot kanasing ay tahi-tahina nang makredit do maktaraktir. Itu riverek si Tramon ang logo ni HKBP malah dang HKBP. Kunda bang idoy do HKBP on sonom manoy baga ng restoran tok si panduk inay mana usay baga stroana palua sodida jadi ba dongan napatok palua sodida alana kepala cabang bank syariah do nebuan naon tapi tok palua sebereng mana masih alipijo asasoan na tulus na krediton mangamma si Donald do akadongan naon biasa-biasa suksoni si Trump do akadongan naon at tarjonok tu kasir duksay mangan nang mabayar ma si Donald nga ang mabayar na kin din na kasiron bah kaget di mana isi mabayar na bayangan di mana tong dangong kabe na ulo mabayar siya ni imana alani parhebengon na garang mo isa mabayaron na say ngotot si Donald ikon ipabuhay sa mabayar tuhaniro mabayar in nakasiron bingung gimana mo se jadi dihusipon kasiron manenget ala na iboto do bapak Kristen iboto tokkekia sa hala Jerman do tokkeon jadi wen lalu sedih boto Kristen inay mana martamiak kamu nakin nalaho mangani inna kasirom mo se jala mampir hamu tu bajar nakin ay sudere baru tokken amin na jadi tulus may lunas nang mabayar mas si Trump ay yakin di mana tong gratis ay Kristen di mana ito rin pawa 17 juta na kasiron palagodang ko yan lang lagi sinakit Kristen gratis apa Kristen do inna apa dapat tu si bapak inna kasiron
Dak mo sa porchao patuduk KTP na. Umma KTP ko sa wata na Kristen. Ay di ba dok kono ko ba. Ay nakipe tok kairo manot Tuhan isa na gratis isa na hanin na. Jadi ngoto ma si Tramon ikol gratis si mana tong ala Kristen sa tong ipatuduk KTP naon. Ala kita dotok kasiron. Antri miak goreng go ito boyok KTP mo nang ko tusodang boy ninna doho mga luluy DPT mo lo pamilu KTP o ninna muruk matok si Donalon lak hubom don non restoran mo non na iwana mo sa wa mator para teater ang ko si Trump. Jadi di BG kepala cabang op masuk na ngotot do ta kredit na pesudat. Jadi muruk ma si Trump doho tuhon tu restoran doh tu itu aneh alai dokon antrimia goreng go laku KTP mon itoin nama tu si Tramon. Jadi sogo nai tong do di telepon si Donald buasa boy gawe gratis ala da mampir dohamu tu bajar nai sinoni di kamu subangam munaninna. Jadi sadianai hurang tong madilunas si Donald na kahurangan ni proposalon lunas may sudi. Jadi na dikutip di son mula dong bajar di hutat taon di garejat taon unang las lewat tamu parwa kamu bajari na 2 minggu nasal po anggo nang disenggol kareta motor ina-ina dungi bereng bajar pura-pura itiop HP na saya naing martelepon halo na pedang manabung dope. Gabedang paruh haon nang senggol sepeda motor. Ala menghindari bajar. Saya geser ipaholang tu tiga bajari. Jadi pedek kata dok konon anggo si Donald sukses do usahana. Ala anggo si Trump sudah makredit jala orang dengar matong usahai. Tuluare berikutnya diulak ko si Trump do muse mangat tu si debuan aka ajudan na godang gratis do jalai doktor kadongan naon martangiat kawan nodah sebelum manganin na isuru masalah tong dongan na jongjong martamiang na law manganok kasida dung nang mabayar ipahatop si Trump tu si ngasay be diskon ito pelan natari sadai doin na jadi rugi matok si Tramon diskon mago Allah wala lupai mana martangiang nalahomangan di hari pertama. Jadi kita bisa luhut na tadukung ma ayawi ban naulo gabe ketua panitia apalah sirikot sapam boy ipapungu hepeng din narohaku apalau ma de perdelas subuin narohaku tong apalagi cumaga adong penasehat. Jadi ban nagabe olau panitia alani sirikot mah sirikot do dihita sasude. Mungkin imah na boy upat orang tuita kehidupan sehari-hari tadukung ma kepanitiaan non molong na orang lebih mangidomap horas. Oleh mamang siar ruas pinasama tu opung Kristo si mamora. Shalom. Ano pasangabi kami amang pareses do keluarga song ni saluhu na full timer do keluarga do aka amanami saluhu na si tua di damang dainang kita saluhu na nadong dihurion lek kamu mau jauh tu kami saute tiki mewakili ruas pasahaton selamat tu amanami inanami nung dilantik na keningan tahun transformasi doho tahun ulang tahun Perak ke-25 distrik 20 Kepulauan Riau. Atas nama sudah ruas upasahatay ma tuhamuna selamat bekerja ma tudamang doho dainang saluhuna. Sisa datang yang dohami ruas ni nadong di Kepulauan Riau mendukung kamu. Saya tabai Tuhan ma dihamu bisuk
dohok dame, dohok hai pason tujulan narion, asatung denggan mardalan ulaon na dipasaha ni huriat tatuhamu. Songoni majohata siak kami mewakili ruas Horas Marhita. Mulai mamang opung Kristo di tangyang muna na perpudi pinasa matomong preses. Ya, mulai aku bimbingan sa sitonga gajang don, alay singka mate, menyentuh ma, na perjulu, Sinodegudang 4 Oktober 2002 ma diresmikan distrik. Jala peresmian nasah di Sinodegudang tanggal 4 Oktober 2002, ima resok Batamon, Tanjung Pinang, Tanjung Bala Karimun, Sekupang doh Barelang, 5 resok do. Ale puji Tuhan di bagasan 25 tahun, 20 syara resok tanuai. Tak salah kita martoba ala nilas ni rohata. Dalam tempo 25 tahun, bui taba saplopa resort di distrik tahun. Maka mangkainang naneng tahalason tatangnya koma aka dongata nang topatujulo lau makubasi ulau non tu tahun 2020 itu jala catatan tu maketua nunga pasatami nang tu pucu pimpinata jala langsung doko kami di bulan Oktober tanggal 10 ma pesta puncak ni pesta Peragon ala tanggal 4 hari hatu buta tanggal 10 ma ay tanggal 10 do minggu Oktober di tahun 2020 itu. So ngoni marana upa satami jala tabi ma nang sian pucu pimpinata ini martelepok kami di minggu salpu. Semangat mahita kamang tapaturuhom ma bahwasannya HKBP bisa jadi berkat di Kepulauan Riau. Marhite-hitian non naka nanaing si hubasata di kepanitian non. Imana buhu pasatami song bimbingan laus tang yang nami ma anggiat ma kompak panitia pesta Peragonate kompak ma dang pole ko se pala kaku pormi merapot mololomo rohani ketua umum ketua sada buat juang kotam suri rapolek ko jole marpungu suri boiro asa komunikasi na intensi lampada sipon aka pakobasiota suaksoni ma nang di panitia transformasi pos rohanami naniluon niya mang padita onna markugu mamu jalata patupa ma bain sangat di gowarni tu kata imana bohu pasatami Horas Marhita saluna las jongjong mahita marede mahita tapasa ma pilihan na tapapungon tuadupan di debata martangi yang mahita ali debata manami na di Banua Gijang hodo haroruan saluhut sinong leon na dinggan do nasa ulibasa na maulitus upasatami masya na ni leon mituhan pilihan na mituho sayja lumagabi uap na husus di julong pasu-pasu meja ramoti asa para siya kami pilihanon
Upati bulok karajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utadahan mi gorang ni sileo-leon mi Tuhami. Asalam gergir hami madok moliate Tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia baguarno, say rumah harajauno, say saud malomo ni roham di Banua Tongon sungun na di Banua Gijang. Leon matuham sedarun hongoluan siapari, sisa madosa nami song panesa nami di dosa hidungan na mardosa Tuhami. Una kami togio tu pangujunan. Palua mahami sian pangagong. Mulak mahamudi bagasadami jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhataim. Di pasu-pasu jaladi ramoti Tuhan debatamau. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tu todim. Amin. Jalan.